Zoo mog, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau tus neeg nej hlub. Zoo siab hnub no kuv tau txais ib txoj neej neeg uas yog muab tuaj ntawm kuv ib tug viv ncaus mus ua neej nyob rau sab qaum teb. Nws kuj tau hais tias kom pab muab nws txoj neej neeg no tshaj tawm rau peb sawv daws tau nrog nws paub thiab nrog nws hnov hais tias nws lub neej tu siab npaum li cas. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum uas tus niam laus no hu xov tooj tuaj rau kuv, koj kuj quaj quaj thiab tu tu siab kawg. Koj tseem hais tias lub caij no koj twb luaj tag koj daim teb lawm. Daim me teb ces nplooj tab tom daj tswb tsees. Lub caij no me qab teb luag teb, me noog kab tsw sem, kab kuv niam qua nroos nroo, me noog puv daum dab laug qua zom zaws. Chim chim koj lub siab kawg, nim muaj qee hnub es koj mus pem teb, koj xav hais tias ces koj muab koj txoj sia txo kiag kom koj tuag mus, los koj nim xav hais tias tiam neej no tau daim niag ntaub noj ntawv haus txoj niag hmoov phem tag npaum no, ces muab siv kom tag nyob rau tiam neej no tso, tuag fab lwm tiam koj yuav mus thov dua ntaub noj ntawv haus tshiab, koj yuav mus thov dua txoj koob txoj hmoov zoo los ua neej nyob rau lub ntiaj teb. Koj kuj tau hais thiab tu siab kawg nkaus li nawb. Yog li ntawd kuv yuav muab koj txoj neej neeg ntawm no coj los tshaj tawm. Txawm kuv hais tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws li koj lub siab xav los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab nawb mog. Yog li tus niam laus ntawm no, nws kuj tau hais tias ntau lub xyoo dhau los uas yog kuv tseem nco tau hais tias kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais hlob nyob rau hauv peb tsev neeg. Kuv txiv yog ib tug neeg pob ntseg hais lus hnov tsis tshua zoo thiab. Tsis tas li ntawd xwb, kuv niam kuj yog ib tug neeg me nyuam coob coob kawg nkaus. Ces raws li qhov kuv nco tau, hauj lwm ib puas tsav yam hauv lub vaj lub tsev puav leej yog kuv ua tag nrho. Kuv tsis thooj li kuv tej phooj tej ywg, tsis zoo li kuv tej viv tej ncaus ib cheeb tsam nyob peb ncig ze ntawd. Lawv mas lawv puav leej tau mus kawm ntaub kawm ntawv na, tab sis kuv ces kuv tsis tau mus kawm ntawv li. Yog li muaj ib zaug kuv tseem nco tau hais tias kuv xav xav mus kawm ntawv. Hauv kuv lub siab no mas kuv xav hais tias yog muaj sij hawm ces kuv yuav mus nyiag saib lawv kawm ntawv thiab. Kuv yuav mus saib lawv kawm ntawv tso, yuav mus xyaum kawm kom kuv yuav tsum paub me ntsis me ntsis. Kuv tsis xav ua neeg ruam thiab. Muaj ib hnub ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias kuv twb tsis ua hauj lwm dab tsi lawm ces kuv thov es ob tug yau tso kuv pem ncig ua si ib pliag. Tab sis mas kuv yeej xav tias kuv nyiag kev mus saib lawv kawm ntawv no. Ces kuv txawm muab tus yau uas yog tus noj noj mis ntawm kuv niam lub xub ntiag es kiag rau nraum nraub qaum. Ces kuv txawm tuav kiag ib tug me nyuam nus tes rau ntawm kuv sab tes ces kuv txawm coj nkawd mus. Peb txawm mus txog rau pog tim lub tsev kawm ntawv na. Lub sij hawm ntawd peb lub niag zos tseem nyob rau toj siab kawg kiag li thiab, ces muaj ib co nom tswv lawv kuj tuaj pab tau ib co niag xeem kav xim vov lub niag tsev kawm ntawv sab saud, ces nyob rau sab hauv no ces cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws sib pab mus txiav xyoob coj los xov tau ib co niag nruab txij nkaus li qhov hauv caug. Tab sis thaum ntawd yus tseem me ces zoo nkaus twb txij caj dab lawm. Thaum kuv mus txog ntua, kuv zoo zoo siab kawg, kuv luag ntxhi xwb. Kuv hais rau tus yau kuv tuav ntawm tes hais tias nyob ywb no na, laus saib lawv kawm ntawv ib pliag peb mam mus tsev. Ces kuv txawm ntsia ntsoov thiab luag ntxhi rau daim tes uas tus xib hwb es daim kab dam nws qhia qhia ntawd. Tus xib hwb kuj tig tuaj ntsia pom kuv, nws kuj luag luag rau kuv xwb. Kuv ntsia ntsoov lauj, kuv ntsia ntsoov ces kuv txawm xav hais tias ntsia zoo zoo seb kuv yuav kawm tau pes tsawg tus. Ua cas tib pliag zoj xwb cas txawm muaj kiag ib lub niag mom uas lawv lwb kab dam ntawd nrov phooj rau kuv sab niag pob kub. Ces kuv tib tig mus ntsia no ua cas nyo zom zaws tsis muaj leej twg ntsia kuv thiab cov me nyuam yaus nyob hauv. Ib pliag zoj xwb ua cas txawm sim muaj kiag ob niag peb niag ya xaus qhaus ntawd nrov npij npawj rau kuv taub hau thiab. Ces kuv txawm tig kiag mus ntsia, lawv txawm nyo taub hau zom zaws thiab. Kuv kuj tsis khiav li thiab na, ces kuv tseem sawv ntawm qhov qub ntawd ntsia ntsoov tus xib hwb xwb. Ib me pliag zoj ces lawv txawm cia li taw tes thiab luag zom zaws sib ntxhi pes chaus npuaj xub pwg zom zaws ces lawv txawm cia li sib tw ntsia kuv. Sib tig ntsia kuv ces txawm muaj ib tug luag luag thiab tau tes rau kuv hais tias, lawv nej sim saib seb niag Nkauj Iab ntawd na, lawv muab kuv lub npe mas hu Nkauj Iab tab sis lawv muab kuv niag Maum Iab. Nej sim saib seb niag Maum Iab ntawd na tsis txaj muag tiag, tseem coj ob niag yau ceb ceb muag zoo nkaus plis ntawd tuaj saib peb kawm ntawv thiab. Lawv txawm luag zom zaws plhe ncauj zom zaws rau kuv na. Ces kuv txawm cia li txaj txaj muag rau lawv lauj, kuv txaj txaj muag ces kuv cia li ua kua muag poob nthav ces kuv txawm tuav kiag tus yau sab tes ces kuv txawm tias mus peb mus tsev. Ces peb cov nus muag cia li los tsev lawm na. Thaum peb los tsev kuv pheej kev los kev quaj. Thaum ntawd mas cov niag kev peb taug taug ntawd mas tseem muaj ib co niag cag ntoo tawm siab siab rau hauv plawv kev thiab, yog yus tsis saib no ces yus pheej tseem dawm dawm. Ces kuv pheej kev quaj kev los ces kuv txawm tsis niam pom ces kuv txawm cia li los daws kiag niag cag ntoo. Daws kiag niag cag ntoo ces kuv cia li ntog khwb ntxis rau hauv av. Ces thaum kuv ntog ces tus yau kuv ev nraum nraub qaum cia li hlauv hlua ntawm kuv ib sab xub pwg ces lub taub hau txawm cia li los mus npuj kiag rau ib niag cag ntoo nyob rau sab ntawd uas ntug kev ntawd thiab. Ces kuv yuav sawv los sawv tsis tau lawm, thaum ntawd ces no tus yau ntawd ob sab kav ceg tseem khuam rau ntawm kuv lub xub qwb, ob sab ko taw nrad no ces txoj niag hlua nyias tseem khiab thiab ho poob tsis tau thiab no ces kuv sawv ob zaug sawv tsis tau. Ces kuv txawm muab txoj niag hlua nyias txo tsuag tsuag ces kuv thiaj li khaws kiag tau tus yau coj los saib na has. Ho yau ntsej muag los av tag ces lub pob kub cia li o kiag ib thooj niag loj loj ntsuab xiab. Ces tus yau cia li quaj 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 ntsej muag thim xem tag ces kuv muab daim nyias rov qab noj tsuag tsuag kho ev kiag nraum nraub qaum. Kuv so zog kua muag ces kuv los. Los twb tsis tau txog tsev na, ces los txog ntawm qab tsib taug xwb ces tus me nyuam quaj quaj ces kuv niam twb tawm plaws tuaj saib lawm. Ces kuv niam tuaj muab txeeb kiag ntawm kuv lub nraub qaum muab txo kiag na has, ua cas tus yau lub pob kub o ib thooj ntsuab xiab luaj nkaus lub qe qaib. Ces kuv niam nthos nkaus tau peb niag duav peb do do npau qhauv nyob ntawm qhov rooj tag ntawd xa plaub tsib nplawg rau kuv sab plab hlaub na. Ces mob thiab tsis mob mas kuv yeej tsis paub, kuv tsis hnov li. Thaum ntawd kuv chim chim siab thiab zoo nkaus kuv tu tu siab ces kuv tsuas paub hais tias caum yuam thoob plaws ib ce kuv zaum ntua rau hauv av xwb. Ces kuv txiv thiaj li los muab kuv niam tus duav do npau qhauv ntawd chua kiag pov tseg. Ces dhau li zaum ntawd los lub sij hawm los ua ntu zus kuv niam cem cem kuv kawg. Los rau xyoo no kuv hnub nyoog muaj 15 lub xyoo lawm, tab sis kuv yeej tsis tau nrog kuv tej phooj tej ywg, kuv tej viv tej ncaus sawv daws mus noj peb caug los yog tsis tau laib ib ce zam Hmoob hnav ib zaug li. Ces xyoo no mas peb lub niag peb caug no mas peb noj ntev ntev tsheej hli li na. Tsheej hli li twb yuav tsum los tseem tshuav ob peb niag hluas nkauj mus pov pob hais kwv txhiaj luj lem, ces ob peb hnub neeg rov qab tuaj ntsauv dua. Ces zoo nkaus twb yuav txog ib lub hlis lawm, ces lub sij hawm ntawd mas kuv muaj ib tug niam tais nyob puag nram qab zog mas nws ua dab tsi no mas nws nyiam nyiam tuaj coj kuv thiab yaum kuv thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nyob xwb ces kuv twb tsis mus pov pob thiab, ces kom kuv nrog nws wb mus txiav tauj. Nws hwm tau ib co tauj es kom kuv mus nrog nws txiav tauj es seb thiaj li puas tau nim no me ntsis nyiaj los rau kuv siv. Ces kuv niam mas ho nyiam nyiam mus mloog lawv hais kwv txhiaj na, lawv hais tsis hais los nws yeej mus zaum ntsa zaj ib hnub ib hnub tim tshav pob li na. Ces tag kis ntawd kuv txawm hais no rau kuv niam, kuv hais tias niam, koj twb mus saib saib lawv pov pob ntau ntau hnub lawm ces hnub no koj txhob mus lawm, koj zov cov me nyuam no hauv tsev es kuv yuav nrog niam tais mus txiav no seb puas tau ob peb tsuag tauj rau kuv yuav coj los muag. Ces kuv niam txawm hais no na, kuv niam txawm hais tias, es koj pheej yuav mus txiav tauj ua dab tsi na, luag twb tseem noj peb caug tsis tau tag na, luag noj peb caug tas mus saib tag luag lawb qaib lawm mas yuav ua dab tsi mam mus ua pob, ua cas niam yuav tsab nquag luaj los. Kuv niam txawm cem cem kuv li no na, ces kuv txawm hais kuv niam tias, saib li ko xwb tau mas nim no ua cas es yuav mus saib heev luaj, koj es mus tas hnub tas hnub xwb, es twb tau kaum tawm hnub no lawm ces koj kuj los nyob hauv tsev, kuv twb tsis muaj nyiaj siv li, kuv kuj yuav mus nrog niam tais txiav niam tais ob peb tsob tauj es coj los muag seb puas laib nyiaj, yog laib nyiaj no ces kuv yuav nrog niam tais yuav ob peb tug ntaub los es kuv yuav los coj los xaws khaub ncaws Hmoob, npaj cia lwm xyoo kuv thiaj laib hnav. Koj twb tsis tau yuav rau kuv hnav, kuv twb tsis tau hnav ne. Kuv txawm hais no rau kuv niam os. Ces kuv hais lo lus hais tias koj twb tsis tau yuav rau kuv hnav no xwb ces kuv twb hais tsis tshua tau xaus ces kuv niam twb sawv tsees tam sim ntawd lawm na. Kuv niam sawv tsees ces kuv niam nkaug tees kuv ua rau kuv lub hauv pliaj ntag, lij lawv hlo kuv ces hauv pliaj pov rau rhees na. Ces kuv niam tib ncuav piam rau kuv sab plhu. Kuv niam cem ntau li ntau xwb os ces kuv twb tsis cwj li na. Ces kuv niam tib ncuav plias rau kuv sab plhu tag ces kuv tseem cav kuv niam ob peb los thiab os, hais tias cas zoo nkaus kuv niam tsis hlub kuv li no ces kuv txawm hais li no. Ces kuv txawm ke cav kuv niam tab sis kuv muaj tso ntshai ces kuv txawm txav rau nram hav. Ces kuv niam txawm sab niag tes txawm ncav tsis cuag los lig kuv taub hau na, ces kuv niam txawm ntsiab nkaus tau lub niag me nyuam tog. Thaum ntawd mas peb pheej muaj cov niag tog loj thiab cov niag tog me no mas pheej txua rau cov niag yau lawv zaum ces lub me me sib thiab lub qis zog. Kuv niam txawm ntsiab nkaus tau lub niag tog me tib cuam tuaj rau kuv sab pob kub ces raug kiag rau ntawm kuv lub ntsos ntag na, ces zoo nkaus kuv hnov mob hlua xwb ces kuv cia li tsaus muag zog ces kuv cia li vau nrov poog kuv tsis hnov lawm. Kuv tsis hnov dab tsi, ces thaum kuv hnov los ces kuv txiv txawm puag kuv ntawm kuv txiv sab caj npab ces kuv txiv quaj quaj thiab os. Kuv txiv tias, Me Naib, cas koj niam yuav mus ntaus koj hnyav tas npaum. Kuv hnov kuv txiv hu hu kuv li no thiab kuv ib tug me nyuam nus los tuav tuav kuv tes. Ces kuv rua qhov muag los saib no ces kuv txiv quaj quaj. Ces kuv thiaj li tsim dheev tau los txog ces kuv tseem hnov kuv niam lub suab mas cem mas tsis paub hais li na, mas phab mas lis li. Chim kuv siab ceev ceev ces kuv cia li sawv tsees mos tsaus tsi qhov ntawd so zog kiag ntawm kuv sab pob kub no. Ua cas zoo nkaus li mob li mob ho su loj li loj ces tau so zog li no tau kiag ib qho ntshav. Kuv muab coj los saib kiag no ua cas kuv lub qhov tes los los ntshav. Ces kuv txawm chim siab ceev ceev rau kuv niam na ces kuv tuam phov khiav li lawm ntag. Kuv xav zoj hais tias zaum no mus tuag xwb, chim siab dhau lawm ces mus tuag. Kuv yeej tsis pom leej twg zoo li kuv li. Ces kuv niam yuav mus ntaus kuv sab tag npaum no li ces kuv chim siab heev ces kuv cia li khiav na. Ua cas kuv txawm khiav ncaj qha rau tim ntug zos, xyov yog mus txoj hmoo thiab los cas, kuv mus txog ntua tim ntug zos tab tom yuav luag dua rau tom lub dawm uas muaj muaj cov tshuaj kub tawm hnyuv. Thaum ntawd ces kuv yeej paub yus ua liaj ua teb ces yus yeej paub. Ces txawm hnov hu hu kuv, hu hu kuv hais tias kuv mus dab tsi, Nkauj Iab mus dab tsi no ces kuv txawm hnov hu kuv tib tig tuaj saib no ua cas yog kuv tus niam tais kuv hais nyob puag nram qab zog na. Kuv tus niam tais yog kuv hais nyob puag nram qab zog ntawd nws tab tom yuav mus teb. Ces nws txawm hu ces nws txawm tias kuv twb tuaj pem no tos koj, koj mus dab tsi nram ko? Niam tais xav mas niam tais xav hais tias ntshe yog wb hais tias yuav tuaj mus ua teb ces ntshe tos tos tsis pom kuv tuaj ces niam tais hais tias teem mas, nim no teem mas hais tias yog tsis pom kuv mus nram niam tais tsev ces kuv nyob ntawm ntug zos ntawm qhov kev es yuav mus pem niam tais daim teb tos niam tais no. Ces niam tais txawm hu kuv heev tias txoj kev tsis yog mus nrad lawm, niam tais nyob ntawd no ces niam tais txawm hu kuv heev li ntawd ces kuv txawm cia li dua ntais rau nrad ces ib tib pliag zoj ces niam tais tuaj txog ntua. Niam tais caum kuv qab tuaj txog ntua ces thaum ntawd kuv twb de kiag tau ib teg tshuaj tuav ntawm sab tes quaj li quaj lawm na. Niam tais tuaj ces ua cas kuv quaj quaj ces niam tais txawm hais tias me no ua cas koj ho quaj quaj? Ces kuv tsis teb niam tais li na, niam tais saib zoj no ua cas kuv muaj ib kab ntshav ntawm sab pob kub no ces niam tais txawm muab tes so zog. So zog ces niam tais tias ua li cas, leej twg ua li cas rau koj me ntxhais, qhia niam tais seb. No ces niam tais ntsia kuv tuav rawv ib teg tshuaj ces niam tais txawm ua koj yuav noj tshuaj los no ces niam tais txawm cia li muab kiag kuv tes tshuaj ntawd chua kiag pov tseg. Chua kiag pov tseg ces niam tais txawm khawm nkaus kuv rau niam tais lub xub ntiag na ces niam tais tias me no, txhob tu siab mog, niam tais mam hlub koj, leej twg ua li cas rau koj qhia niam tais mog. Ces kuv quaj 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 ces niam tais cia li tsis mus txiav tauj thiab na, niam tais cia li coj kuv los. Coj kuv los txog nram tsev ces niam tais los muab ntaub so kuv sab pob kub tag ces niam tais txawm nim no daus tau ib qho mov rau kuv noj ces kuv noj ob peb khawm mov ces niam tais txawm kho chaw ces niam tais tias pw mog, rau koj qhov no mob mob es kuv twb pleev tshuaj rau lawm ces pw, koj pw tso ib ob hnub koj zoo wb mam mus txiav tauj mog. Ces kuv txawm pw lawm na, kuv pw tab sis kuv tsis tsaug zog li. Kuv tsis tsaug, kuv qi muag twb ywm xwb ces ntev loo ces niam tais txawm los plhws plhws kuv taub hau na, kuv hnov. Kuv hnov niam tais los plhws plhws kuv taub hau, ces niam tais txawm quaj ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv thiab niam tais txawm hais yog yog tias me no, ces niam tais yuav hlub koj tag npaum me ntxhais, nws tsis yog yus niam yug yus es, ua cas nws tsis hlub yus tiag tiag me no. Kuv txawm hnov niam tais hais li no na, ces kuv txawm cia li chim siab heev lauj. Kuv cia li xav tias ua cas niam tais ho hais li no es puas yog los tsis yog, ntshe yog kuv niam tsis yog tus yug kuv tiag ces kuv niam thiaj tsis hlub kuv. Ces kuv cia li ncia zus ncia zus ncia zus li no, ncia zus kuv xav tias ua tiag kom dhau, npo tiag kom dhau, txhob quaj rau niam tais paub. Ua tsis tau li lawm ces ncia zus ncia zus ces lub suab quaj tawm plaws ces tsa suab hlo quaj. Tsa suab hlo quaj ces niam tais paub hais tias kuv hnov lawm na, ces niam tais los vuag khawm nkaus kuv rau niam tais lub xub ntiag. Ces niam tais tias me no, txhob tu siab mog, li cas los niam tais yeej yuav hlub koj, twb tseem tshuav niam tais txhob txhawj mog, niam tais yuav hlub koj. Thaum no kuv niam tais wb sib qawg quaj sib qawg quaj ces kuv niam tais ntxias ntxias kuv kawg na. Kuv niam tais ntxias ntxias kuv ces kuv quaj quaj tas siab nrho, kuv kuj tsis tau hais ib lo lus dab tsi li. Ces twb ntev ntev ib chim kuv quaj quaj pov khawv ces kuv sawv los zaum ces kuv thiaj li hais rau niam tais hais tias, es niam tais, kuv hnov koj hais li ntawd, koj sim qhia kuv seb es kuv niam tsis yog tus yug kuv los cas koj ho hais li ntawd. Ces niam tais thiaj quaj quaj ces niam tais thiaj tias yog kawg me no, koj niam no no mas yog niam tshiab na, niam tshiab tab sis yeej yog niag tsis tsim nyaum no, lawv hais tias tsis tsim nyaum. Es yeej tsis muaj leej twg yuav, nws ces yog hluas nkauj. Thaum koj txiv yuav tau koj niam uas yug koj na, ces yug kiag tau koj poob nthav los tau ib lub hlis ntau xwb ces yog koj niam phiv nruab hlis ces koj niam mob mob ces koj niam cia li xiam lawm na mog. Ces tsis muaj leej twg tu koj ces koj txiv thiaj li lam mus yuav koj niam uas yog tus niam niaj hnub nim no los ua koj niam na mog. Tab sis ho yog hluas nkauj muaj hnub nyoog lawm, thiab ho tsis tshua, niag tsis tsim tsam tsis muaj leej twg yuav ces nws kuj lam los yuav koj txiv. Ces nws thiaj li los tu koj loj laus li no mog, es koj txiv yeej hais tias tsis pub koj qhia, tsis pub kom qhia koj, tsam ntsis koj tu tu siab no ces yeej tsis muaj leej twg qhia rau koj. Koj los koj twb tsis tau kev mus cuav zos qhov twg ces tsis muaj leej twg qhia rau koj nawb mog. Es tus no tsis yog koj niam yug koj mog. Ces niam tais thiaj qhia tag ib puas tsav yam rau kuv ces kuv rov qab quaj lauj. Kuv quaj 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 quaj, npaj no mas kuv quaj tiag tiag li lawm, kuv mam li xav ib qho zuj zus los yav puag thaum me los txog ntua rau thaum loj li no. Tos kuv ntsia kuv tsis zoo li luag tej los yeej tsis yog kuv niam yug kuv. Ces kuv quaj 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 lauj, quaj quaj ib ce caum yaum tag ces niam tais los muab kuv zaws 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 zaws. Ces txij hnub no los niam tais hais tias kom kuv txhob quaj txhob tu siab, niam tais mam hlub kuv, kuv loj zuj zus lawm niam tais yeej nrhiav tsoos nrhiav tsho rau kuv hnav kom xwm teb xwm chaw no ces kuv nyob nyob ib chim tsaus ntuj, hnub ntawd ib chim tsaus ntuj ces kuv txiv tuaj tos kuv na. Kuv txiv tuaj tos kuv ces kuv kuj ua tsis tau li cas ces kuv kuj rov qab los tsev. Kuv rov qab los tsev ces lub sij hawm no kuv tu siab kawg nawb mog. Xyoo no ces kuv hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv txom nyem tag npaum no kuv twb tsis tau ib ce tshiab hnav li. Es xyoo no muab peb caug noj tag lawm ces kuv yuav mus luaj teb, es kuv yuav coj ib tug nus yau uas kuv luag es kuv yuav mus luaj teb. Xyoo no kuv yuav ua teb kom ntau ntau tso. Yog tias laib nplej no ces kuv yuav cia npaum li peb niaj xyoo ua, es txaus rau peb noj ib xyoos ib xyoos ntawd cia rau peb noj. Tab sis yog tshaj ntawd ces kuv yuav muab muag na kuv txiv na. Kuv hais no rau koj es koj hais rau kuv niam thiab, thaum no mas kuv hais no rau kuv txiv xwb os. Ces kuv txiv txawm hais tias tau kawg los mas me ntxhais, kuv mam mus pab koj luaj thiab mog. Yog li ntawd txoj neej neeg uas yog hais tias txoj niag hmoov phem cia muab siv kom tag nyob rau tiam no, ntu ib tsuas los xaus li no xwb. Yog li kuj ntev ntev kawg thiab tsis paub tias tseem tshuav ntu ob ntu peb npaum li cas na. Tseem yuav soj qab taug lw mloog seb nws lub neej ho yuav mus xaus li cas. Tsis tas li ntawd xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus rau yav tom ntej.